Más un vez ta fla-u diskulpa Más un vez ta fla-u perdoa Más un vez ta fla-u. Essa boa tem tudo uma que não tá tchim Olha o cabelo que não tá tchim Ah? Olha o cabelo que não tá tchim É, a mim não me vi. Não. Ah, eu tenho que esperar para não tchim Não. É sério, é sério. É sério, algo sabe, já te Sério, que esperar tchim não? Não, antes um ninguém deve ver. Meio assim, eu. Então espera não tchim Elton. Não caraca vazio. Não tchim Elton. Eu queria ter tchim com cara vazio. Santo em cima da porta. Não sei que o Elton hoje era passinho que conquista a internet, tá canta música de Gary. Te declara ele é fã de Gary. Elton, eu quero suma. Sim. Quer trazer mais um tchim? Não. Então, Pai mundo saiu. ah, não sei na praia, não bem definitivamente bem, bem, bem fala com ele. Por lá na casa, certamente, eu queria conhecer um pouco mais sobre ele, depois eu usei aquele vídeo de ele. Assim, ele jovem que nasce na Santa Cruz ou não? Santiago. Santiago. Hum. Nasce na terra de cheio de talentos. Sabe que lá? Vou mais um? Uhum. Vou confirmar mais um talento de Santa Cruz? Sim, mais um. Certeza? Eu tenho que falar com o rolo. Sim, dá. Não, tá, não, tem que falar com certeza. Ah, tinha aquele que lá é dúvida. O menino lá na casa tem certeza, não tem dúvida. Certeza. Ok, apresenta o cabeça. Imagina que bota apresenta o cabeça com alguém que conheceu. Fala, gosta de ir para a câmara. Pensa com quem que é Elton. Vai no aí. Eu tenho um minuto para o pai. Não tenho um prazer com os senhores. Cada cada vez mais. Conheço, conheço, conheço por cima, sempre de mim. Ah, oi, quem? A meu nome é Elton. Elton de Santiago, mas chama nome Gary. Gary de Santiago. Como é que se chama o Gary de Santiago? Amor não tá canta, não tá canta, não tá anda, não tá canta na rua, tá anda. Minha acha oportunidade, como acha oportunidade, tem que ir buscar mas. Oportunidade, oportunidade tem que ir buscar, mas. E que oportunidade, Mário? Que oportunidade pode esperar mais? Não tem um acha mas. Mais oportunidade sobre na, na cozer, para fazer cozer. Na canta, na, na tudo. A sério? Sim. Você preparado. Se vai entrar num estúdio, eu acho que você treino. Não. Tem certeza? Sim. Bom, pessoal, tem uma surpresa para Elton, hoje ainda, que não queria fazer. Não te espera, mas, mas terá certo. E lá na casa também não se gosta. Seria com Elton Santiago, ou Gary de Santiago, assim mesmo. Eu gosto, então eu sou Gary que você chamou. Sim, sou Gary. Então, tá na rua, tá cá? E ninguém engana não é? E, e vida, vida tem que ir buscar mais, quer mais. Vida de artista, sim ou não? Sim, tem que ir buscar. A mim, a mim, quero um dom, a mim, engana. Tem um dom dentro bom. Dom dentro me dom. Tem um dom dentro bom, isso é bonito. É mais pessoal, eu sei na live quem que está. Se eu tem dúvida, não te desvenda, gosto ali. Um daquele jovem que viraliza na internet, tá canta músicas de Gary. Ele é um fã declarado de Gary, se calhar fã número um de Gary. De Foi fã Gary. número um De de Gary. Gary. De Gary. Certeza? Sim. Como é que me chama? Elton. Elton. Bom, se te resta alguma dúvida na casa, ele que é fã de Gary, que é rapazinho que conquista lá na casa com sua música, uh, não te bem desvenda, gosta de. Mas antes, eu queria pôr nós, deixa gosto nesse vídeo, nós partilha o máximo que nós pode para fazer que rapazinho ali ser conhecido no mundo. Assim, mesmo, para esse talento, uh, se gosta para música, esse é com nós. Elton, traz aquele dúvida, para quem que tem dúvida se é aquele rapazinho que canta música de Gary. Dá uma música ali. Meu corpo ferido com sabor na olhos E lábio bonito sou o que tem Cara só que de bolsa toda perfeição Se que existe perfeito então vamos cozer Yeah Miga Doce ah, Pura um dia Oi Carinhosa ah, Bem amada Bem que dá tudo de mim Ai minha mãe, ai minha mãe Onde que já me te Eu me se mata Me sabe quel Ai minha mãe, ai minha mãe oh. Onde que já me te Eu me se mata Me sabe quel Kubonga me se vai céu Sorriso com o pufel Divino que demanda pra mim De bular me encantariz Nada te dirif E só pra ter meu peito me. Miga Você pura de Oi Carinhosa Bem amada Bem que dá tudo de mim Ai minha mãe, ai minha mãe Undi ki dja miti Emu dja sa mata Nta ba ku el Ai nha mai, ai nha mai oh. Undi ki dja miti Emu dja sa mata Nta ba ku el Bravo, bravo, bravo. Dja da pa prova. Elton, obrigadu pa es momentu di kanta es múzika. Pessoal, inda ten más múzika ki ta ben kanta-nu. Pamodi rapasinhu li ten ki disvenda tudu kel ki é talentu. Nhos sabe nu ten un kuadru tanbe nes kanal ki txoma Kasa Talentu. E oji é un edison spesial ku es joven ki enkanta internet dipôs ki un vídeo di sel ta kanta múzika di Gary foi vazadu ou publikadu na internet. Nu traze li kel vídeo dja konta ku más di 30 mil li nes kanal e na otus kanal ta supera 100 mil vizualizasons. So pa ti undi ki es voz li dja bai ka si? Elton oji ta vive na na Palmarejo li na Praia, mas bo é natural di undi? Undi ki bu nanse? Santiago. Bu nanse na Santiago? Santiago. Nton bo é di Santa Cruz? Sim. Bu sabe ma bu zona li foi la ki nanse tanbe Katxas, grandis talentus di múzika? Sim. Ely d'Almeida tanbe? Sim. Falandu go des gostu pa múzika, mo ki surji bo, mo ki bu xinti ma bu tinha kel putensia di po kanta? I múzika N ta ta sai ta kanta. Na rua ta sai ta kanta. Nton senpri desdi mininu bu ta Kantu kantaba? kantu ki N ta staba na na primária na skola primária N ka ka sabia kantaba. Kantu N ba pa liseu liseu idadi kumesa ta pasa ba ta bai N ta kanta na liseu. Na liseu nton ku prende? Aha. Pamodi ku ta kanta maioria múzikas di di Gary? Ku N gosta, N gosta di se múzika. Bu gosta di se múzika? Sim. Kal ki se múzika ki e kanta ki é bu prifiridu? Tudu. Tudu bu gosta? Bu sabe kanta tudu múzika di Gary? Kompletu. A ver, pessoal la na kaza ken ki é fã di Gary, nhos dexa-nu sabe si nhos tanbe nhos ta kanta múzika kompletu di Gary. Uh, Elton ta faze múzika tanbe di sel? Bu ten múzika, bu letra, bu ten bu letra tanbe? Ou Sim, inda bu N ten, N ten múzika di meu. Bu ten múzika di bo? Mas da-nu un txerinhu di bu múzika la. Nha korason mora si bu mãe Si bu ka meste nton bu fla-m Oh nha amor mi sta li ta spera Ki dia bu ta voltaba Su ka meste bu fla-m ta sabe Pa ke injura si dimas Bo ta kaba ku nha alma Oh nha amor N ka sabe undi ki nu ta bai Fla-m pamodi ki ta ser Konprende ma bu ka ta perde Mi N kre faze tudu pa da sertu Ma bu ka ta kre fika ku mi asi Si kada bu fla-m pa N sabe Undi ki bu bai mi N kre bai ku bo Undi ki bu sta mi N kre sta ku bo amor Ami N ka ta dizisti di bo Ami N kre faze tudu pa N fika ku bo Bu sta kre dizanima pa mi Fla-m pamodi ki bu ta faze si Pamodi el ta ben N ka ta konprende ku bu mar si Bu fla-m si bu dizisti N ta dizisti A nha amor é so bo ki meste N ka meste ma ningen é fase bo Si bu ka kre bu fla N ta sabe Pa ke injura si dimas A ta due N ka ta konprende Si bu ka kre bu fla pa N sabe Pa ke injura si dimas Si bu ka kre mi sa leba-u pertu Ke bu fla N ta sabe tanbe. Ave, ale di kantor el é konpuzitor. Gary, N ka se su sa ta odja-nu, ma N ta kridita ma bu sta li ta konpanha-nu. Es rapasinhu bu fan. Si bu rapara, el ta inspira txeu na bo tanbê pa el konpoi si múzika, di forma di kanta é mutu paresidu ku Gary. Ken ki é fan dja rikonhese i sertamenti Gary tanbê. Bu sabe ma Gary dja txiga di partilha kel bu vídiu ki sa ta viraliza na internet? Sim, sim. Dja fika ta sai? Sim, el sabe. El tene vontadi di konxe-u un dia? E vontadi, N ten gana odja-l. É un di bus sonhus konxe Gary pesoalmenti? Sta djuntu ku el? Sonhu é pa sta djuntu ku el, sim. A sério? Pa sta djuntu ku el pa kanta te te na instrumento. Otu sonhu ki bu ten komu joven Elton, un joven ki ten talentu na múzika, ki sonhu ki bu ta ten? Sonhu di kanta. Di kanta profesionalmenti? Sim. Di entra stúdiu, di faze múzika profesional? Sim. Uh, bu ten gosta sai na rua pessoas sa ta reconheceu, sa ta odja bo é kel rapasinho ki ta kanta múzika gari ou não? Sim, txeu algen gentis di Santiago ta reconhecen, ta odjan ta kanta. Si. Awo la la di Santiago pesoas dja fla, pa na komentaba pesoas ta fla ma es ta txoma so Gary di Santiago. Si. Nton desdi Santiago dja bu kumesaba ta mostraba ma bu tinha un don pa múzika? Si, si, kumesa ta mostraba. Nton na mundu di múzika bu ídulu é Gary? Si, é Gary. Bu ten otu artistas ki bu ta admira ses múzika tanbe? Si, si, Tony Fika. Bu gosta di Tony Fika? Bu ta kanta múzika di Tony Fika tanbe? Bu ten, bu kre kantanu un? Kantanu un la pa nu odja. Dexa-m toka na bu korpu Dias i noiti Dexa-m xinti-u na bu korpu Dias i noiti Dexa-m xinti-u na bu korpu Dias i noiti Dexa-m toka na bu korpu Dias i noiti, dexa-m xinti na korpu Dias i noiti, mi ku mi ka ta ba mi so I no se skre mi ta ba ku bo, mi go Amor bu sabe mi ka ta dexa bo so I no se skre mi ka ta dexa bo so N ka ta dexa sen mi N ka ta fika sen bo N ka ta dexa sen mi N ka ta fika oh sen bo. Hahaha! Sol, dja nu raporta ma é ka so muza di Gariga ta kanta, el ta kanta di Tony Fika, dja kantadu di Sel. Elton si nu rapara na konbersu el ka ta dizenvolve txeu, ma na múzika el sta mutu avansadu, el ta faze-l di forma ben avontadi, ki sima gosta na moda, bu sta mutu avontadi na múzika. I Elton fla ma el bai liseu, ka simé? Bu bai studa na liseu? Sim, na liseu. Ki ti, bu tirmina liseu ou bu bai ti ki anu ku bai? Nonu, nonu anu. Bai ti nonu anu, bu tivi di para pamodi? Pamodi nha mai, N para, N para pa skola, nota ka ta Ka ta avansaba. Tinha algun difikuldadi di aprende, di di midjora, di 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 avansa na skola? Aham, ten difikuldadi. Ten algun difikuldadi, ka simé? Ma na múzika bu ka ten difikuldadi? Nau, na múzika, múzika so múzika ya, ama tudu, N gosta. Nton bu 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 sonhu nton é vive di múzika, é Sim. faze múzika pa ser konhesidu, pa bu bu da show, Sim. simé pa bu vive disu? Sim. Ya. Skola nton bu bai ti nonu anu, bu tive ki da pauza pa bu ka sa ta dizenvolveba Sim, sima bu ta kria? dizenvolve. Bu mai undi ki ta sta? Na Sukupira. E ta bende na Sukupira? Bu mai é un rabidante nton. Nhos, nhos, nhos é di Santiago, bu mai também é di Santiago? Nhos ben vive na praia, si? Nha mai, ami, N sou di Santiago, nos tudu. Nhos tudu é di Santiago? Oji bu ta vive na undi? Na sen. Na kaza di kenha? Nha irma. Ta vive ku bu irma? Un abrasu pa irma di Elton ki sta ta odja-nu, sertamenti es, es pode sta ta odja-nu. Modi ki é bu dia-dia? Konta-nu modi ki é bu dia-dia. Dia N ta N ta manxe N ta panha múzika múzika na kuluna ku N ta kanta N ta grava na móvel asi N ta konxe munti dors munti letras. Nton bu vida é múzika propriamenti bu ta logu ki manxe bu ta obi múzika bu ta rejista bu vós na na telemóvel ta grava bu ta obi txeu múzika nton pur dia? Sim txeu múzika sim. Pessoal, N ka sabe ki pergunta ki nhos ta kre fazeba Elton li sin, mas si nu raporta kualker pergunta ki nu faze é kurtu, e ka ta dizenvolve txeu. El é más pa e kanta, sima dja nu raporta li nes pikenu mumentu di konversa, el ta parse un poku tímidu. Bo é tímidu, Elton? Ou nen pur isu? É tímidu. Ou e ka tímidu? Alén di múzika, kuzê ki bu más gosta di faze? Kuzê más ki bu gosta di faze alén di múzika? Bu gosta di juga bóla? Bu gosta di sta ku amigus? Bu gosta di pâsia? Kuzê más ki bu gosta? N gosta di sta ku, N gosta. Bu gosta di juga bóla? Sô múzika. Sô múzika, sô múzika. Abo bu nómi é múzika nton? Pessoal, N ta spera ma nhos gosta di es mumentu i ma nhos ta suporta es jóven ki simé ki ten sonhu di vive di múzika, di faze más múzika. Kualker apoiu pa el é ben-vindu pa el realiza se sonhu, ka simé. Nu pode ben kria un link di duason na ki nu ta dexa na diskrison nhos pode pasa i da nhos suporti pa es joven. Kantu anu ku ten Elton? 18. Ten 18 anu? Nton bu é maior di idadi. Dja bu sta maior di idadi, un joven kresidu. Sim. Kantu bu era pikinoti kuzê ku ta kria serba? Ami kantu ser pikinoti N ka sabia nada, N ka sabia múzika, N ka sabia Bu ka sabia kuzê ku kria serba? Nau, N ka sabia. Kantu ki idadi ba ta pasa, N ta kumesa ta kanta múzika múzika. El ta siga riparse gosi li kuzê ku ta flaba el? N ta fla el, un prazer di konxe-l. Un prazer. Bu é txeu se fan. Sim. Bon pessoal, nu ta para pa li nes mumentu, nu ta spera ma nhos gosta, ma inda ta ben ten más mumentu ki nu kre faze ku Elton. Nton nhos fika atentu pamodi pode interesa nhos tanbe. Elton dispidi di minis. Pa es momentu. Tchau. Stamos juntos.